Швыщымта бзита, хӏ дуззабу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Черкес къала Апсны айсра йаладзыз айсыгӏвчва рхъацӏара йчвахъабагу аллея апны адоброволецква ранйара акӏвшатӏ. Апсны Республика авице-президент йгьи Абаза жвлара адкӏылара йалакву ранйара акӏвшатӏ, ацынхарала азцӏгӏараква йрылачважватӏ. Аммонит зхьзу ахӏахъвква йгӏарылху апкъыгӏваква Гвымкӏыт абзазагӏв Маткӏа Юнус йбзазара апны гыларта багъьа ркӏытӏ. Амтшаша Апсны айсра алгищтара сынчӏва йцӏуа асквш 30 йадахӏвуата Черкес къала айсраква йрыладзыз айсыгӏвчва рхъацӏара йчвахъабагу аллея апны адоброволецква ранйара акӏвшатӏ. Къарча-Черкес Республикала Апсны айсра зтахъырала йпшцӏалыз айсыгӏвчва радкӏылара айсра йалаз зымгӏва Апсны гӏархвитхра зхьзу агвплацӏаква йгӏалыркӏгӏатӏ. Ауаса рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Асквш 1992-1993 Апсни Грузии йгӏарызбжьашваз анымгӏалра апны акърали апсуаква рхвитныгӏа йазгылырнысла айсра доброволецта 2000-гӏв рахӏа пшцӏалтӏ. Араъа йаланакӏитӏ уагӏахъала йапшымкӏва Къарча-Черкес йтыцӏта зтахъырала Апсны айсра йпшцӏалыз зпхьадзара 130 йнадзауа хӏхаквлагӏвчвагьи. Апсны айсра доброволецква рыжвлара адкӏылара ргӏащтийыгӏвчва ари атшын йшгӏалыркӏгӏазла, ауат руа дасугьи гвылагьи псылагьи райщчваква йырцхърагӏарнысла акӏвпӏ айбащраква йшпшцӏал. Когда возникла опасность независимости Республики Абхазия. Грузия ара Апсны йанаргвыквс Къарча-Черкес ауагӏахъаква йацзакӏыта Апсны шта ахчара йазгылтӏ. Къарча-Черкес ауагӏахъаква рща йалу ацкьара, ацӏабыргыра азгылра, рыцхӏа гӏайнйазхърагӏара йрадзара, арат ахӏальква шабгу швара айсыгӏвчва айсра аурала бзита йшвзыгӏарбатӏ. Йапшым ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва Апсны абашта айсра йалаз айсыгӏвчва фырква аразыра ажваква рзынадырхатӏ. Апсны Республика айсра алагищтара йахъацӏуа асквш 30 йадахӏвуата зтахъырала айсра йпшцӏалыз айсыгӏвчва ветеранкви зхъа щтӏазцӏаз ачкӏвынчва ртгӏачвакви Апсны гӏархвитхра гвплацӏаква рыквнадыргатӏ. Йахьта ачкӏвынчва айсра йпшцӏакваз ауат ракӏвпӏ. Это боевая награда за свободу Абхазии хӏва сымпхащуан йсхӏвуштӏ, даже Абхазия ашӏы йгьыкъам ауи апш медаль «За свободу Абхазии» хӏва йахьыдзны. Это наша ведомственная медаль. Ачкӏвынчва йхӏымахквам, йыкъахквамгьи наградить къахӏцӏитӏ, йъанханы йбзогьи наградить къахӏцӏитӏ. Йхӏылшуа тӏакӏв хӏзычпауа хӏчпауа тӏакӏв. Апсны айсра ветеранква рыхъазла цӏаста йалхьата ансисквши йакӏвдыршауа ари анйара амагӏны швабыж йдупӏ. Ауат йхьантаз айсра турых абгъьацква тахъдыршвтхуазшва, льажьа змамкӏва йгӏазгвыквсыз райщчваква ргӏархвитхрали, амамыр агӏатгара цынхъвыли йгӏазыцӏсра атахъхаз абаргвыракви йырчвыдзыз рынбжьагӏвчви рхабарква гӏаргвалашвахитӏ. Йахьта амш напхьарга абаза бызшвала анкъвыра 50 сквш ацӏыхъвала. Ауан йалызымкӏгӏауазгьи йызгвнымгӏвуазгьи щардагӏвызаран, ауаса йахьтала хвы азырбуан йара амшгьи, йара ачкӏвынчва айбащра йгӏанхазгьи, йыкъахымгьи хвду рзырбуан ауагӏахъа, абра Къарча-Черкес акӏвма, йара Абхазия акӏвма йакӏвшуа, ауи хӏгвы йазбзиапӏ, йхӏгвапхатӏ. Анйара алдыргауата Апсны ахвитныгӏа йазгылта йаладзыз айсыгӏвчва рчвахъабага син хӏврапшдза азыщтӏарцӏатӏ. Аджьбакь Анжела, Лепшоков Алихан, Ачбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата Апсны апны ареспублика авице-президент Бадра Гәымба Абаза жвлара адкӏылара йалакву дранйатӏ. Агӏвхьаныкъвакӏ ацынхарала азцӏгӏараква йрылапштӏ, йрылачважватӏ. Апсны авице-президент Бадра Гәымба асасчва тшырзынайырхауата йгӏаликӏгӏатӏ абазакви апсуакви шуагӏахъакӏу. Йгӏачважвара апны даквгӏашӏастӏ гвыгъара ду шазйыму йхӏзацалу ауысква рырхъйара апны адахӏвраква шщардазлуш. Бзила швгӏабитӏ, хӏатыр зкву хӏащчва, хӏахӏвщчва. Йахьа дара хтыс бзиупӏ, хӏажвлар рхъатарнагчва асайпш алшара хӏаму хӏайдтәаланы хӏшӏапхьа, хӏажәларқәа ршӏапхьа иқәгылоу азҵаарақәа аӡбара аусқәа. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳашьцәа Абазашҭа ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу аинициатива хаҭала иаарԥшны агәаанагара иҳазцәырҵуа, ҳус еимадара азҵаарақәа ахьықәшәыргыло. Иаҳдыруеит ибзиаӡаны ҳажәлар еиҟәшаны, еиуеиԥшым ажәлар аҳәынҭқарра анаӡарақәа иалаԥсоуп. Иара убри еизакны аус еицура иазҿлымҳан Аԥсуа-абаза конгресс ианаамҭаз аԥҵара, 25, 19 шықәса раԥхьа иаԥҵаз Аԥсуа-абаза конгресс иахьа акыр шықәса, 25 шықәса инеиԥынкыланы ахадара зызуз Тарас Мирон-иԥа имшира иақәшәеит. Сгәы иаанагоит, аригьы символтә ҳасабала кыр зҵазкуа хҭысуп. Хымԥада, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, ҳазегь ҳаизҿлымҳаны, ҳара ҳмилаҭ аԥеиԥш еилкааны аус еицура наҳгӡап ҳәа. Даҽазныкгьы бзиала шәаабеит. Апсны штайцаз хӏделегация йалакваз йгӏархӏватӏ хачӏвхъадата рпахь йгылу ацри бызшви культури ргӏахчари ртшауацӏыхри шакӏву. Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар абазаква Апсны йыцӏагӏварала азцӏгӏараква рырхъйара магӏын ду шаму гӏаликӏгӏатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи араъа абари атыдз шкӏвокӏва апны хӏашылитӏ. Йтабупӏ абазаква азцӏгӏараква йрыму. Йхӏхӏвитӏ апхъа азцӏгӏараква хӏымаз, апроблема хӏымаз, апрописка ауыс йкъашвцӏетӏ. Абазаква зегьи дара йтабупӏ йнашвархӏвитӏ Апсны апны абазаква прописка ауыс йхӏырхъйатӏ, ауаса йхӏзылшу азцӏгӏараква хӏыму, йхӏзыкъацӏауа Анчва ду къайцӏаритӏ. Азцӏгӏараква щарда хӏымапӏ Абазашта апынгьи, Апсны, ауи йанакӏвызлакӏгьи йхӏхӏватӏ, Абазашта швшвыдгьылпӏ, Апсныгьи хӏхӏыдгьылпӏ, йхӏрыбагъьуштӏ, хӏайщчвапӏ, хӏазакӏупӏ, хӏыжвла азакӏупӏ, акӏвпӏта абыхъвква йхӏызбжьу хӏрыбагъьауа Анчва ду къайцӏаритӏ. Агӏвы тланыкъвакӏ культурала, наукала, арыпхьарала, спортла, ацынхарала ауысква йырлачважватӏ. Ари йапшу анйараква магӏын ду шрыму гӏалыркӏгӏатӏ. Август 2 ВДВ амш дыртлапӏатӏ. Арт архъвква гӏаншищтара сынчӏва сквш 89 цӏытӏ. Абари ачӏвыхьква ари атшын Къарча-Черкес адзгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны тшазыркӏытӏ. Ансисквша агвыргъьахъв уагӏа щардагӏв алазлитӏ. Ахӏауа-десант рхъвква аветеранква агвыргъьахъв мшы атшын ахӏвахӏвра жвапхъаква рзынадырхатӏ, адахӏвра швъакви аквплацӏакви рквнадыргатӏ. Ари рхъвква зны йалашваз ачкӏвынчва шабгу йанакӏвызлакӏгьи ащтаныкъвара рызбжьапӏ. Ауат дара-дара йабабауа йахъазымкӏва айсраква йырчваладзыз рынбжьагӏвчва ртгӏачвакви аныкъвадыкъвакви йырхакӏьуалагьи йырцхърагӏитӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара патриотра шрылазлуш йащтата йапшым айчважваракви анйаракви рыцакӏвдыршитӏ. Ауагӏахъа инновация университет агьи хӏхьагӏагва адырраква ртшауацӏнарыхра фонд хӏкъральла йакӏвшуз асквш 2021 йагъьу анаука книга зхьзыз анкъвакъвра агӏарбараква дрыбергьыльтӏ. Агуманитар наукаква номинация апны анкъвакъвра йалауреатхатӏ хаквлагӏв, апхьахьа, адоцент, афилология наукаква ркандидат, ацӏбацӏбагӏв, алитературадырыгӏв Дзыб Гӏайщат Хӏамид йпхӏа йылрыхӏазырыз акнига 20-хауи 21-хауи асквшышвква абаза проза агвацчпа билингвизм. Алауреатква шабгу сентябрь 15 Швача-къала апны йрайхӏвахӏвуаштӏ. Агвы йгӏатыцӏуата Гӏайщат Хӏамид йпхӏа хӏлайхӏвахӏвитӏ, йылзыхӏтахъпӏ лызгӏвадара багъьата, хӏапхъала ужвыгьи хӏуагӏахъа йгьи хӏкъраль ахъазла змагӏны дуу ари йапшу нхара щарда гӏалыдахӏвырныс. Абаза бызшвала фантастика жанрла йгӏву абзагӏвра, датшагьи асаби литература арбайара йацхърагӏуа агӏвыра джьащахъва щарда зкъальам йгӏахъыцӏуа апсихология наукаква рдоктор Кьанджьа Накӏва Хурида Ращид йпхӏа дукӏ мцӏуата Россия агӏвгӏвчва рсатыр днарахвтӏ. Ауи йлайхӏвахӏвтӏ абаза жвлара адкӏылара апынгьи. Йахьчӏва абар хӏайззатӏ уыс бзила, уыс хайырла. Са саргьи Виктор снабайхӏвахьи, арыпш дахӏвраква, арыпш бгвы йту, бгвы йгӏатыцӏуа йбзычпауата йанакӏвызлакӏгьи Аллахӏ йду йгӏабитра. Снабайхӏвахӏвитӏ, дальше ауи амщтахьлагьи набырдзарныс йара убызкву амгӏва быквымцӏуата, пшдзадзата ауи пшгӏвапшта, щардала йбыргвыргъьауата асабиква, щардала акыт хӏъату, хӏъацӏату сайгвыргъьауата, йа Аллахӏ, щарда адуней быкврызла, йа Аллахӏ, бсабиква ларыха йырбырба, блъапкъ ларыха йырбырба, йанакӏвызлакӏгьи хӏхъабыла духитӏта, Аллахӏ щарда адуней быкврызлатӏ. Саргьи снабайхӏвахӏвитӏ ауыла. Йухъушызтын, схъагьи сгвгьи тамкӏва Олег ари асгӏвыра хвыцква йаниба асхъан ауи йхӏватӏ: ну, абаза гӏвгӏвы асабиква йырзыгӏва хӏа дгьхӏымам, вескӏгьи йырдырра атахъыпӏ, абаза уагӏа рдырра атахъыпӏ, йхӏван, абауаса сшвъаква дызгалын, швъаква дгал, йхӏван. Ауаса акӏвпӏ йшгӏалагаз ари ауыс зымгӏва. Аллахӏ йду дузыразхатӏ, абаза уагӏа щтӏухныс, ауат урцхърагӏарныс йанакӏвызлакӏгьи ацӏыхъва утагылапӏта, умурад Аллахӏ йгӏауыдайырхӏвтӏ уаргьи, Олег. Ари атема йащтацауата Накӏвахв Рида абаза бызшвала йылгӏвыз асабиква йырзынарху атурыхква уыжвласыла адуней йбыжьгауа книгата йгӏаквылуаштӏ. Ауи ауыс джьгартала араъа агӏвгӏви Абаза къральыгӏва драматеатр анхагӏвчви адынхалитӏ. Атурыхква рфырхъадаква рбжьыла йгӏачважвуш атеатр анхагӏвчва ари ауыс йшадынхалуа рыцӏа йауацӏыхта ауи аунашвачпагӏв Квырш Марина лпны йгӏахӏхӏырдырпӏ. Быщымта бзита, Марина. Рахӏагьи бзита. Марина, йгӏахӏабымхӏвума ари ауыс ахъа шгӏаджвыквылыз? Ари ауыс ахъа шгӏаджвыквылыз ауи акӏвпӏ. Йагӏвсыз асквш Накъвахв Кьанджьарида книгачкӏвынкӏ гӏацӏылщттӏ. Ауи цба йнадзауата атурыхчкӏвынква ныпӏ, абаза бызшвала йгӏвыпӏ. Щарда мцӏуата ауи дгӏахӏыдзхъагылан дгӏахӏыхӏватӏ: ари апш книга гӏацсщттӏ, лхӏватӏ, йсгвапахушын, лхӏватӏ, актерква рбжьыла йанхӏцӏазарквын, лхӏватӏ, аудиосказката йгӏацӏхӏщтызарквын, лхӏватӏ. Йаргьи йшцаз ауи акӏвпӏ, атшпсщара мшква йрыквшван, йхӏзазкӏкӏваз актерква, сыздгылкваз заджвгьи мо гьйымхӏватӏ. Йрымаджьащахъвата хӏадгылын ласдзагьи йанхӏцӏатӏ. Йшсхӏваз апшта, атурыхква цба йнадзитӏ, йапшым афырква: амшвчкӏвын, абага, аквыджьма, апыжвбана, уадыргӏвана апаштыхӏ, атшы, ауат ртурасквала актерква гӏачважватӏ. Йгӏахӏыдахӏвызшва йызбитӏ, ужвы йхӏзыгӏанхахыз абыжьква зымгӏва анхӏцӏатӏ, йхӏрыцкьатӏ, йшащтагӏайуа апшта зымгӏва ащтахӏыргылхын, амузыка ацӏахӏцӏахуштӏ ужвы. Ауи закӏ акӏвпӏ йхӏзыгӏанхаз, ауыгьи ари амшква гӏвба-хпа мшыла йнахӏырдзахуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ари апш атурыхчкӏвынква уанрыдынхалуа асхъан уыла йгӏацӏаужьитӏ ауи ззучпауа асабиква шракӏву, асабиква йшыргвапхуш апшта, рыцӏа йшгӏаргвынгӏвуаш апшта. Са заджвыта Рида йшылгӏвыз сгвапхатӏ. Йыззысгвапхаз, баргвыракӏгьи гьалам. Атурыхква асабидзаква ракӏвпӏ йыззынарху. Ауи хысквша угӏалагата бжьысквшадза, гӏасквшадза ауат йыртакву асабиква ракӏвпӏта, рыцӏа йшгӏаргвынгӏвуаш, рыцӏа дара йшрылархӏвуш апшта майрата йгӏвыпӏ. Марина, абар йара йшадыруа апшта, ауи атурыхква ари йбзидздзу акнигаква рпны йаншвалтӏ, йзигӏв швыгалаквагьи хъагьи гӏарбапӏ, альаматдзата асабиква зымгӏва хънахуата акӏвпӏ йшдырхӏазырыз. Ауаса йара йбыжьгауа акнига сабапта йамайа, бара бхъатала йшпабпхьадзауа, йбыжьгауата йгӏву ацкӏыс? Йгӏву ацкӏыс ужвы хӏзаман шцаз ауи акӏвпӏ. Ауи гвасра дупӏ, асабиква йцата библиотека апны йгӏарахвта книга йгьапхьахуам. Асабиква зымгӏва ателефонква йыртачӏвапӏ, акомпьютерква йыртачӏвапӏ. Йалкӏгӏата йыртахъымкӏва, сидрума, знымзара зны джьара йахъанагата йаздзыргӏвныс гьауаштӏ ауи, йалкӏгӏата йара йтахъыта набирать йчпата дампшрыгьи, знымзара зны йбуштӏ ауи интернет ауъара йтачӏву асаби. Йгӏвбахауата йугӏауа йугӏауа, йаъапӏ асабиква йалкӏгӏата ауат ужвыгьи йгьзапхьум. Йгӏарахвта ари акнига йгьапхьушым, ауат тӏакӏв йтшытхан нцкӏьара ашкол йцатагьи йынцкӏьара ауи акнига гӏарахвта йгьапхьушым. Йыргӏауа рыцӏа йрыларкӏваштӏ. Ари ахъазымкӏва йаъапӏ абаза тгӏачва щарда анчваква датша бызшвакӏта йану, ауасагьи швабыж йрысабапхитӏ асабиква аба йцри бызшва йдырырныс. Щта, ан дынзымчважвауа асхъан ауи швабыжта йгӏарцхърагӏитӏ. Ауи апхъала йхӏчпакваз амультикква ракӏвызтынгьи агангьи разыразра ажваква хӏдыргӏахтӏ, йхӏгвапапӏ хӏаргьи. Йалкӏгӏата Рида лыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, асабидзаква рыхъазла ауаса йгӏалылкӏгӏата йгӏалгӏвыз ахъазла. Ужвыгьи хӏгвыгъитӏ лкъальам ари апш акнигачкӏвынква гӏацӏцӏуашта, хӏсабиква йыргвапхушта йызбитӏ. Марина, щта йгӏахӏабымхӏвума, йбыжьгауа акнига хӏанбазпшуаш йгьи анчваква, абачваква йзымаджьащахъвуш абгу йабазыздзыргӏвуаш, йабагӏарауа, йауашта йаъайа? Ари йара хӏшалгауа апштала хӏихӏвузтын, йапхъахауата радио телебара йырнапӏыцӏахӏыршвуштӏ. Ауаъа йгӏадрысуаштӏ, уадыргӏвана хӏара хӏсайтгьи йгӏатахӏцӏуштӏ, хӏтеатр асайтгьи ала хӏихӏвузтын, YouTube йгӏатахӏцӏуштӏ. Асабиква рыцӏа йызпшквауа ауат ракӏвпӏта, ауат йапхъахауата ауат рпны йгӏатахӏцӏуштӏ ала хӏихӏвузтын. Уадыргӏвана йгӏахӏыдахӏвазтын, сидрума, суратквакӏ ацӏата йхӏзыгӏарбахзарквын, ауыгьи хӏазхъвыцитӏ, йгӏахӏыдахӏвазтын ауасагьи хӏчпарныс хӏгвыгъапӏ. Швабыж йбзидздзахушын ауи, швквтарагьи Аллахӏ йгӏашвыдайрыхӏвтӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Марина, уахьчӏва астудия хӏзыгӏайыз. Апшыгӏвчва хьапӏаква йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Абаза къралыгӏва драматеатр аунашвачпагӏв Квырш Марина. Ужвы арекламаква швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Уважаемые выпускники физико-математического факультета 1972 года выпуска. 13 августа 2022 года в 11 часов состоится встреча в кафе «Старый город», посёлок Коста-Хетагурова. Приглашаем всех выпускников. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов пятого Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.shchit-россии.rus. Голос Евразии прозвучит в Дагестане с 25 по 28 августа 2022 года. ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании gtrkdagestan.ru. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Къвбина акыт абзазагӏв Хӏаратокъва Арсен Ростов йтагылу Россияла МВД аюридическа институт къапщ дипломли хьапщ медальли дгӏалгатӏ. Россия МВД йхӏаракӏу апхьартаква хӏкъральла 17 йнадзитӏ. Сынчӏва зымгӏва шалу йхӏаракӏу адырраква 62 йгӏацӏыргатӏ. Ауат йрыуата цгӏвы хьапщ медальла. Ащтанкъвцагӏвы аъачӏвагӏала адырра бзиква гӏацӏызгаз хӏхьаквлагӏв Хӏаратокъва Арсен Роман йпа йзынарху асюжет йащтагӏайуата швапшы. Дукӏ мцӏуата Россияла МВД аюридическа институт дахӏврала йгӏалгаз Хӏаратокъва Арсен йапхьара анджвыквицӏагӏв дцаз агӏамта йгӏашӏарышвта йагъьу астудентква рсатыр далапхьадзата дгӏамгӏвайстӏ. Ачкӏвын йхӏаракӏу адырраква шгӏацӏигазла йаквшахӏатхауа адиплом къапщ апны швкӏ предметкӏла хвбамкӏва закӏгьи угьанйум. Запхьара апны швапха пшдза гӏазырбаз Хӏаратокъва Арсен акъапщ диплом йахъазымкӏва Россия МВД аминистр Колокольцев Владимир йунашвала ахьапщ медальгьи йквнадыргатӏ. Рзыразхатӏ арыпхьагӏвчва араъа йдызрыпхьазгьи. Ауат русский языкла швабыжта йгӏайыхъватӏ Нирова Фатима Мухаджировна. История обществала агӏвыджь предметкӏла Майя Гафаровна Кишмахова, ауат физкультура йпсата бзихатӏ Архыгов Маруф Рамазанович, абуат апщба ауи дгӏапхьуз апны, институт апны ауаъа йгӏайыхъватӏ. Ауат, ну, дгӏадзапхьуз, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Баргвын щта, баргвызтынгьи апхьарта дзызыпхьаз, дшадрыпхьаз зымгӏва уже институт апны цӏабыргыта тамамта йщаквйыргылхтӏ ауаъа. Йспхьадзан йдиплом йангӏайырт амщтахь 111 предмет йнадзунта зымгӏва хвбагылата йнызбасхъан са сыладзква гӏакӏапӏлатӏ. Йухӏвушызтын, йгьсгвыргъьун, йгьсчӏвыуан ауи атшын. 17 институт йнадзита МВД йыршӏыта, ари Россия шабгу, 6200 йгӏацӏцӏын ари асквш апны, ауат рпны цгӏвзаджвыкӏ ракӏвпӏ золотая медаль рымата йгӏалгаз. Ауат рпны, ауат цгӏва рпны са саби дрылапӏ, ауи гвыргъьахъвыпӏ са сыхъазла. Акыт рыхъазлагьи аткъвым рыхъазлагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Зымгӏвагьи йгӏайайгвыргъьатӏ, кытла йгӏайайгвыргъьатӏ йгӏайуамцакӏ. Хӏаратокъва Фатима хыгӏвпачва лымапӏ: Артур, Заур йгьи Арсен. Ахыгӏвгьи асквш 2005, сквш 40 ахӏа йыртамкӏва адуней йызхӏваджьыз, Къарча-Черкес Республикала МВД а-ГИБДД батальон аунашвачпагӏв йтаргылагӏвта йынхуз раба Хӏаратокъва Роман йщтанадырдзарныс рмурадта Россияла МВД йхӏаракӏу институт йыцӏалын, рапхьара къапщ дипломла йалдыргатӏ. Хӏызту азаманла ауат хӏреспубликала МВД апны йынхитӏ. Рахӏа йайцӏбу Арсен йынхара август азакӏ йджвыквицӏатӏ. Аджьбакь Анжела, Уарым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Гвымкыт абзазагӏв Маткӏа Юнус йхъа хъазла йгӏахъатӏыз «Аманит» зхьзу ахӏахъвква йгӏарылхта йапшым апкъвыгӏва джьащахъваква рчпара йбзазара апны йазалху гыларта акӏытӏ. Юнус ари ауыс азгӏальаматра шизгӏашӏыхази йзигӏвазигӏву йынхаракви хӏгӏвыра апны швапшы. Маткӏа Юнус йпшцӏа апны йапхъахауата уылапш зквшвауа айшва пшдзаква арат ахӏахъвква йгӏарылхта зынгьи йгьухӏварым. Хӏшӏыпӏаква злабайу «Аманит» хӏва йызпхьауа ахӏахъвква хӏыуа дасугьи йызнымкӏва хӏрынйахьатӏ. Ауаса мачӏыгӏвзапӏ ауат аръара апшдзара нкъвыргауата йыздыруаз. Йара Юнусгьи ари ахабар дтшдырхьата телебарала акӏвпӏ йшидыр. Ари 15 сквшакӏ апхъала йцӏуаштӏ, телевизорла йгӏаддырбауа йызбатӏ. Ари ахӏахъвква йырмагӏныз ауи асхъан акӏвпӏ йаныздыр. Апхъа хӏа хӏанхъвыцхъвыцыз тыгъьчӏвгӏва хӏва хӏапхьун, йгӏахӏауанта йхӏтштшуан, йамагӏну гьхӏымдыруазтӏ. Ауат сквшпхьадзара миллионква йшырпхьадзауа, сотни миллионов лет ауи аъара йыртапӏ. Раритетный хӏахъвыпӏ ауаса ауат. Апхъа псаушхӏва атенгьыз йтан ауат. Ауатква аныздыр салагатӏ йазскӏкӏва. Йазскӏкӏва салаган йрыласчпуш ачӏвыйа хӏва сазхъвыцтӏ. Йшурыпшдза йауа, йагӏвых йауата руацӏаква шпшдзу, кӏаз-кӏаз шлифовать, полировать чпата, ауаса йшпшдзахауа, ауатква здырын салагатӏ срыланхауа. Ахӏахъвква тшыт ду бзийызтӏхӏва урыдынхалырныс швабыж йхӏахьапӏ. Сквш щарда зхъыцӏуа аммонитква йшакӏвым йукӏрыгьи, йутахъу гӏалухан цкӏьара йъадзапӏукъуагьи айхӏара хъвашауатагьи гӏаншалитӏ. Ахӏахъвква йахъвпӏылитӏ уанрыдынхалуа, йанпыкъва уанрыдынхалуа йахъвпӏылитӏ. Шӏыц-шӏыц йазкӏкӏыхра атахъыпӏ. Закӏгьи шалумбуаш ауаса йуырзахвара атахъыпӏ, йгьмирам ауаса. Ауаса Аллахӏу Тагӏаля йгӏахӏылайцӏаз йсырзахватӏ, уыжвгӏамдзарагьи йсчпитӏ, рыцӏа-рыцӏа симшгьи рыцӏа шӏыцракӏ здыритӏ ушрыдынхалуаш йшмирахуш ауыс. Аммонит хӏва йызхьзу ахӏахъвква сквш 1 420 щтахьла утхъахта атенгьыз апны йтаз апсхӏа ушвхӏаква ракӏвпӏ. Зквпшырала йапшым ахӏахъвква хӏыштаква рпны йщардапӏ, ауаса йзылачпу ахӏахъв йгӏатурсырныс йбаргвыпӏ. Ауи Юнус йапхъахауа ахӏахъв ангӏайауыз бзита йылайхӏватӏ. Йапхъахауа йгӏасауыз ара ракушка дуун швабыжта, 50 сантиметров йахъысуан. Адз ду ангӏай амщтахь гӏвысквшакӏ арацӏуата хӏахъв дукӏ гӏашӏнаган, ахӏахъв ду аквта йалашӏата ауаса сашӏашватӏ. Ауи асхъан йшгӏалухуаш гьсымдыруазтӏ, ушрадынхалуаз гьсымдыруазтӏ. Ауи ахъала зубилагьи насахвын, йгӏатсырцӏцӏуа салаган йпстшытӏ, йсымхъапштӏ. Ауи амщтахьгьи къамугӏвкӏ пстшытӏ, сащцан ацкӏьара, уадыргӏвана сащцан, йгӏалсхуа йпсымтшуата ауаса тшсырзахван срыдынхалуа салагатӏ. Аммонитква йхъазымкӏва айшваква рчпара апны Маткӏа Юнус септария хӏахъв гӏайрысабапитӏ. Агӏв хӏахъвкӏ анацуцӏара абари сурат пшдза гӏаншитӏ. Ауат рпшдзара йалазырхӏауа, йгӏахъызтӏуа ауыс гвыхътӏыла адгылрагьи акӏвпӏ. Юнус йчпауа айшваква райхӏара Кавказ абзазагӏвчва ргӏвна апны йгӏадрысабапуз хщапӏыкӏ зыцӏакву ракӏвпӏ. Септария хӏва йапхьитӏ ара айшваква злачпу, айшваква злачпу рапшта ауи апшгьи аъапӏ хӏшӏнахьаква. Ауат ду-дутагьи гӏаушӏашвитӏ. Ду-дута йангӏасшӏашвуз йагӏвысхуанта йашӏыйа аласчпуш хӏва сазхъвыцын, айша хвыц, кофейно-журнальный столик хӏва йапхьитӏ. Хӏа хӏуагӏахъа рпны йгӏахвтагьи айшваква апхъа йныкъвыргуз хщапӏыкӏ ацӏаглата ауи апш айша йашӏырпшыта йаъапӏ ауи. Ауи схъа йгӏаташватӏ, ауи апш айша счпапӏ хӏва салаган йсчпун. Уыс бзи убауата уадынхалра атахъыпӏ. Ауаса уаднымхалырквын апшдзара тшгьгӏахънатӏуашым, йгьубушым. Йатахъу наумырхъакӏва апшдзара гьгӏацӏпшуашым ахӏахъв. Йатахъу аннахъара асхъан йаргьи гӏакӏкӏуштӏ. Пшдзарата йалу тшгӏахънатӏуаштӏ, йунарбуштӏ, ауи акӏвпӏ йшу ахӏахъв. Юнус ари ачӏвагӏа йара-йара тшазибжьатӏ. Йымагӏальаматхаз ахӏахъвква йдыррала апхьагаква дрыпхьун, тамамта дшрыдынхаллушла йапшым авидеоква дырпшуан. Псайспамцара йтахъыри йчхӏари тшаздикӏылыз ауыс дазъазата дачпатӏ. Ужвы ауи йгвтарапӏ чкӏвыныргӏа рыуа ари ауыс йхънахуа йдырраквала тшрыцагӏвишарныс. Аджьбакь Анжела, Даур Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Асабша, август 13, Псыжв кыт акультура тдзы апны абаза уагӏа рбаракъмш йадахӏвуа абаза уагӏахъа ркультура тшауацӏнарыхра зхьзу хӏцӏасква хӏхабзаква йырзынарху анкъвакъвраква акӏвшуштӏ. Ауи дугьи хвыцгьи зтахъу зымгӏва гӏалал йауаштӏ. Адгалагӏвчва ари анкъвакъвра апны апхъагылара йазынадзуш зымгӏвагьи йапшым асогӏаква рыздрыхӏазыртӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏвагьи швдрайгвитӏ. Анкъвакъвраква йрылата асогӏаква йырзабакӏра зтахъу ари йыжвбауа аномерла швас. Ауыла хабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы апны «Умники и умницы» телебарала йакӏвшауа олимпиада швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара градус 30 хъдза йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ, ацӏх 17 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апшаласара 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 29-хца йпхуштӏ, ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апшаласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.